Twabonye yuko Afurika dufise ibintu byinshi byo kurata, dufise ubutunzi butari buke, dufise urwaruka rushoboye, dufise abakenyezi bashoboye, dufise n'ibindi byinshi, amatungo menshi dushobora kurata canke dushobora kuvyaza umusaruro. Icyatumye dukoranya iyi nama, iki kiyago, kugira ngo tuganire, tuganirire abantu abo dusangiye ibikorwa, abantu Abarundi muri rusange, abanyamahanga bose bari ngaha. Murabona iyi nama yari inama ihambaye cyane. Twakoranije amakaminuza, société civile, abamenyeshamakuru, abaserukira ibihugu vyabo hano mu Burundi, kugira ngo tuganire ku ngene Uburundi bwogira ico buterereye kiboneka muri kino kiringo busanzwe burongoye Umuryango w'Ubumwe bwa Afurika. Ibishoboka rero ko twokora ni ukugira ngo turabe ukuntu Afurika, Uburundi cyane cyane, bugiye imbere muri kino kiringo, tushobore kuraba ibintu twoshira imbere kugira ngo Afurika itere imbere. Twavuze, muravye ibyo twavuganye ku bijanye n'amazi meza, twavuganye n'ibijanye n'iterambere, twavuze ku bijanye n'intererano y'abakenyezi n'abakiri bato, la jeunesse, twavuganye ibijanye n'impunzi, twavuganye n'ibijanye n'urudandazwa muri Afurika. Murabona twavuze ibintu byinshi gose, kandi ivyo navyo bagiye batanga intererano, ivyumviro twoshobora gufatirako kugira ngo mbere no hanyuma natwe tuzogira ivyo dushikirije ibindi bihugu. Hanyuma igikuru nuko twogira isemo nivyo tuzoba tudashoboye kurangiza muri aya mezi asigaye, tugira isemo abandi bazoherako. Mu bisanzwe ibihugu vya Afurika ntitunganya ubushobozi, hari aho usanga hari utugorane tumwe tumwe, ariko igikuru nuko twumva yuko twese muri Afurika dukeneye kuja hamwe kugira ngo twiteze imbere, kugira ngo turwanye ibi vyose bituma haba ingwano, haba impunzi, canke haba umutekano muke. Ico rero Uburundi burafise ico butanga. Twavuze cyane cyane ku bijanye n'ingene Uburundi ibihe bwaciyemwo bwabubereye isomo, kandi iryo somo naryo rishobora gufasha ibindi bihugu biba biri mu ngorane nk'izo, kugira ngo byigobotore bive muri iyo situation, hanyuma bitere imbere. Baragira ico bashikirije. Twabonye yuko Afurika dufise ibintu byinshi byo kurata, dufise ubutunzi butari buke, dufise urwaruka rushoboye, dufise abakenyezi bashoboye, dufise n'ibindi byinshi, amatungo menshi dushobora kurata canke dushobora kuvyaza umusaruro. Ivyo tubifise, ariko hariho n'intambamyi. Twavuze cyane cyane ibintu bijanye no guhanahana ibidandazwa, turavuga ibijanye n'ama infrastructure, ingene ata mabarabara hari afatanye ibihugu, ingene ata nzira z'indarayi zihari, canke n'indege nyene zifatanye ibihugu vya Afrika, ingendo kugira zorohe. Ivyo rero twabonye ari intambamyi zikomeye. Twabonye kandi yuko n'ibivuko turafise, ibiyaga bidufatanye, bifatanye ibihugu. Muravye nka ikiyaga Tanganyika, kirafatanya ibihugu bitari bike hano mu karere, kandi twabonye yuko binashoboka yuko dushobora gufasha Tanganyika tukayikoresha igafatana na océan hariya muri Afrika y'Epfo, ku buryo ibidandazwa biza bigashika Impurungu, bivuye Impurungu bigashikira muri Tanganyika, kugira ngo turabe ko ikiguzi cyo kwikorera ivyo bidandazwa, le coût de transport, ishobora kugabanuka. Twabonye kandi yuko hariho kandi utundi tuntu tw'udutambamyi bita barrière non tarifaire, tarifaire. Bakavuga bati twoja hamwe tukaraba ingene ivyo bintu twobigabanya kugira ngo nk'ibiguzi ibidandazwa bivuye muri Afrika y'Epfo canke bivuye muri Senegal bishika ata ama taxe menshi, ariko kuko. Uko ibigenda biratozwa amataxes, aho biciye bizoshika aho bigurishirizwa, destination finale, ikiguzi cyabaye kirekire cyane. Ico gihe rero muri ubu turiko turagira vyo guhana urudandazwa, korosha urudandazwa, guhanahana ibidandazwa muri Afrika, zone d'échange, de libre échange africaine, vyotuma amataxes agabanuka. Amataxes agabanutse naho, le dernier consommateur, aho umuguzi wa nyuma usanga aguze kuri makeyi, hanyuma n'umwanya wuko bifata mu guta mw'ibarabara, kuko aho bishitse birahagarara bakazokontorora. Hari n'abo banza kubikura mu makamyo canke mu makonteneri kugira babiharure, babone kugira amataxes. Ivyo bihere ico gihe rero ata amataxes akihaba, ibidandazo bizonyaruka bishikira abantu hakiri kare, hanyuma bishike no ku giciro gitoya.